Okay children, the exam rules are written in black and white. No phones allowed. Okay teacher, it's very clear. Right. The exam rules are written in black and white. මොකද්ද මේ black and white කියලා කියන්නේ? Exam rules ලියලා තියෙන්නේ කළු සුදු වලින් කියලාද මේ කියන්නේ? නෑ නෑ, මේක ඉංග්‍රීසි වලදී පාවිච්චි වෙන idiom එකක්. අපි black and white කියන එකේ මෙතනදී meaning එක තමයි something is very clear, obvious or written clearly, no confusion කියන එක. මොනවා හරි දෙයක් පැහැදිලිව, මොනවා හරි දෙයක් පැහැදිලිව කියලා තියෙනවා නම්, මොනවා හරි දෙයක් පැහැදිලිව ලියලා තියෙනවා නම් කන්ෆියුෂන් එකක් නැහැ කියලා තියෙන අර්ථය දෙන්න තමයි අපි මේ black and white කියන ඉඩියම් එක පාවිච්චි කරන්නේ. මේ බලන්න අපිට කියන්න පුළුවන් the rules are black and white. ඒ කියන්නේ rules හරිම clear, very clear කියන අයිඩියා එක තමයි එතනදී එන්නේ. It is black and white, you are late. හරිම පැහැදිලි ඔයා පරක්කුයි, ඔයා පරක්කුයි. හරිම පැහැදිලි ඔයා පරක්කුයි, right? It's black and white, you are late. The answer is black and white. Answer එක හරිම පැහැදිලි, හරිම clear, right? කිසිම confusion එකක් නෑ, හරිම පැහැදිලි. The answer is black and white. ඊට පස්සේ අපිට කියන්න පුළුවන් the agreement is in black and white. Agreement එක හරිම clear, හරිම clearly ලියලා තියෙනවා, right? The agreement is in black and white. And we can say the instructions are black and white. The instructions are black and white. Instructions හරිම පැහැදිලි, හරිම clearly තියෙනවා. ඉතින් එහෙනම් ඔන්න අපේ 5 minute English series එක, මේක අපි අලුතෙන් පටන් ගත්ත series එකක්. 5 minute English series එකේ පළවෙනි lesson එක තමයි අද මේ ලස්සන idiom එක ඔයාලට කියලා දුන්නේ. එහෙනම් ඔන්න මේක ඔයාලගේ day to day conversations වලට එකතු කරගන්න, practice කරන්න. Okay, එහෙනම් keep practicing. See you in the next lesson. Bye bye.